masezimabela bhonxileyo kunqanqa sidwathunge. UMzantsi Afrika wothuswa sisithongo sokusweleka komakhwekhwetha wembongo uJessica Mbangeni ngale ntsasa. Remain steadfast in our commitment to a just energy transition. We have, however, decided not to transition in the dark. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi uMzantsi Afrika akazokutshintshela ekusebenziseni amandla ombane acocekileyo ngaphandle kwengqiqo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Imvumi nembongi ebalaseleyo kwihlabathi jikelele ugqirha Bishop Jessica Mbangeni uswelekile ngentsasa yanamhlanje. Usapho lupapashele ingxelo lumbalula njengoshiya umzila ezintliziyweni zabaninzi ngegalelo lakhe kubugcisa nenkcubeko. Phambili bafazi, phambili masezimbelemde, masezimabela bhonxileyo kunqanqa sidwathunge. Lithe liphuma ikhwezi ngentsasa yanamhlanje labe libatshone lilanga kusapho lakwaMbangeni. Kaloku ichoba lilele umbethe kwitshantliziyo lenkcubeko nezakalizwi ugqirha Bishop Jessica Mbangeni, inzalelwane yaseNqamakho eMpuma Koloni nobesele neminyaka engama-46. Wagabula izigcawu zokuqaqamba kwihambo yakhe kwezobugcisa njengemvumi kwikwayala iSoweto Gospel Choir ngo-2002. Wasinabisa isakhono sakhe ngokuba ngumdlali weqonga okhe wabonakala kwiinkqubo zakumabonakude ezifana nezabalaza, iSkim Sam nezinye. Kusike emathunjini kwilizwe jikelele ngokusweleka kweliqala. Owamshiyela ibele uzityande igila ngokuxhwaleka kwabo ngesisithwakumbe. It's still new, but it's probably lelinye lalo manxeba ango oqonda bawo soza phole. Siyamthemba bawo uzosipha amandla sikwazi ukuba side sibe siyadlula. People have been calling and comforting us, giving us words of wisdom and words of comfort, because it's into yonke apha ekhaya. Warhutya intonga yakhe njengembongi ngo-2005 waqula de kwephukane yokuhlanganisa hayi nje kweli koko kwihlabathi jikelele, nto leyo eyambeka emanqwanqweni wokuthiwa jize ngembasa namawonga amatyeli ngamatyeli. Umane phathi ibhekile yakhe kumaqonga ngamaqonga egqithisa loo ngqaka yobulumko nenkcubeko, kanti uza kuyikhaba ibhekile izizwe zisarhabula. Ube enamacwecwe amabini elithi igoli lango-2014 nelithi busisiwe tribute to African heroines lango-2015 nelachongwa kumawonga weSATMA ngo-2016 njenge-Best Xhosa Album ne-Song of the Year. Ngo-2018 waba yinxalenye yokuhlonipha amaqhawe azimvumi kwingoma eyachukumisa uMbono Mxesibe ethi Asiphelelanga eyicula noVusi Nova. Kulo nyaka ube echongiwe kwicandelo le-Traditional Artist of the Year kumawonga iBasadi in Music Awards. Lo gama ludandatheko kube emibeli ukuvala inyanga yamanina ngokubeka inqawe kwelinye lamanina abe lulutho ekuqaqambiseni ubunkokheli kwabasetyhini. Ukanti ke noba kukraqra kukho amaxesha okuginya bekubilo magubevu kangathe ngobugorha kwazinza umzila ongena kucinywa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi uMzantsi Afrika akazukutshintshela ekusebenziseni amandla ombane acocekileyo ngaphandle kwengqiqo. Mashatile uthi eli linamalahla enqwaba kwaye ukutshintshela kwicala lokusebenzisa amandla ombane acocekileyo sisiqinisekiso samaphulo eli okohlisa ungcoliseko lomoya. Mashatile bethetha kwindibano yeBRICS New Development Bank neSingathwe Kapa. Mashatile uxelele amazwe eBRICS ukuba uMzantsi Afrika uzimisele ukuphehla umbane ococekile kwaye wenza lukhulu ukuhlengahlengisa icandelo lombane kwaye no-Eskom. We believe that such partnership will support our transition to a low-carbon economy while ensuring that we address the socio-economic challenges that our country is facing.
Ibhanki enguvimba yophuhliso yamazwe eBRICS ithi nayo iza kuwaxhasa amazwe aphehla umbane ococekileyo. An essential aspect of energy reform lies in leveraging technology, enhance governance structures, and engage the private sector. UMzantsi Afrika uthi imali-mboleko esuka kule bhanki enguvimba yophuhliso iza kubalwa ngemali yalapha eMzantsi Afrika. NDB is different from other banks in the sense that it provides a loan in local currencies. Even if it gives in dollars in the finances from their side, in the finance, they've got translated into rand and cents. Our loan must be in rands and cents. uGodongwana uthi isaqhuba ingxoxo-mpikiswano ngomba ukusebenzisa imali eza kuhamba ngobuxhakaxhaka bala maxesha, i-digital currency ngelamakhumsha. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip, eKapa. Abahlali kwiphondo laseMntla Koloni babangamaxhoba kakhulu ohlaselo xa kuthelekiswa namanye amaphondo. Ezi ziphumo zithwethaxa intloko yabakwa-State SA uMnumzana Risenga Maluleke ngethuba ekhupha iziphumo zengxelo ejongene nokhuseleko loluntu. Kweli phondo malunga nomyinge ka-2.5% wabantu abafikileyo kwiminyaka eli-16 nangaphezulu bakhe bahlaselwa. Utholwano lwaphulo-mthetho eKimberley uthi ziyothusa ezi ziphumo kwaye umemelela ukuba kuthathwe amanyathelo. Iziganeko zohlaselo ngenjongo zokonzakalisa zinyukile kweli phondo. Lo mama uneminyaka engama-29 usazilele iqabane lakhe neliye lalixhoba lohlaselo. Kutyholwa ngokuba iqabane lakhe laye labethwa kanobom ngenduku yokudlala ihockey kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Liye lasweleka lisesibhedlele ngenxa yamanxeba sekuphele iveki lihlaselwe. It's painful. I lost a good person. I lost someone close to me, a friend, my best friend, my everything. Umbutho olwanulwaphulomthetho eKimberley uthi kukusetyenziswa kweziyobisi nokungabonakali kwamapolisa okuphembelela benzi bobubi ukuba bathi qolo besenza olu lwaphulomthetho. The more the drugs are on the streets is where we see a lot of violence and a lot of killings that are happening in our province. Criminals are increasing and we don't see the increase of the police. Kungoku nje amaphondo amabini laseMntla Koloni nelasentshona Koloni anenani eliphezulu labantu abaphulukene nobomi ngenxa yohlaselo. Victims of crime, not victims of crime, the causes of death due to unnatural causes, especially that which is driven by assault, is relatively higher in the Northern Cape and the Western Cape as a proportion. Ngokubulala iqabane likaMasimini akakanqakulwa, abahlali bavale zonke iivenkile zalomrhanelwa kwaye barorisa ngokuvala zonke iivenkile zabemi bangaphandle xa enganqakulwa ngokukhawuleza lomrhanelwa. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze, xa ungekamcofa usubscribe sibongo zawenze njalo. Kunqaku lokuqala sithele. Imvumi nembongi ebalaseleyo kwihlabathi jikelele uGqirha Bishop Jessica Mbangeni uswelekile ngentsasa yanamhlanje. Usapho lupapashele ingxelo lumbalula njengoshiya umzile ezintliziyweni zabaninzi ngegalelo lakhe kubugcisa nenkcubeko. Umhlalutyi wezopolitiko uNjingalwazi Dirk Coetzee uthi kungamfaka engxakini umphathiswa wezolimo John Steenhuisen ukutyhala ngesifuba ekuqesheni amalungu eqela lakhe engawufundelanga umsebenzi kwiofisi yakhe. I-DA yaziwa ngokushumayela ukuqeshwa kwabantu abawufundeleyo umsebenzi kwicandelo likarhulumente, kodwa uSteenhuisen kutyholwa ukuba ucele umphathiswa weenkonzo zikarhulumente nolawulo inkosi uMzamo Buthelezi ukuba atyeshele isolotya lomthetho wezengqesho ukuqesha abantu abathile. DA njengoko idandalazisile kumqulu wayo wezithembiso rhoqo ishumayela ukuqeshwa kwabantu abanezakhono nabafundele umsebenzi.
Kodwa umphathiswa wezolimo kutyholwa ukuba uJikapho wabongoza umphathiswa uButhelezi abethe ngoyaba isolotya lezakhono kumthetho wezengqesho ukuvumela othile baqeshwe kwiofisi yakhe. Kunjalo umhlalutyi wezopolitiko uthi iDA mayo. What I've just now said is that I do think that he should not continue with this. And he's trying, but he's doing it in a way, in a legal matter way of approaching the minister. He doesn't do it without the knowledge of anyone else and behind the backs of people. Unjingalwazi lumkise ngelithi ingangamkeleki kwaye ivusumnyele kuluntu intetha kaSteneisen. But I think because most people won't know the details of this, they will conclude that this is a way in which the DA wants to give positions for persons from within the DA. It is therefore a type of a preferential treatment that they will receive, and that will be against what the DA has always propagated in the past, that it must be open processes, that it must not be for persons coming from their own parties. Kusenjalo umphathiswa wenkonzo zoluntu nolawulo uthi khange ayifumane le mbalelwano kaSteneisen ngoko akanakuphefumla. Kanti ziwe phansi inzame zokufumana impendulo kwiofisi kamphathiswa wezolimo. Nanjengokuba siqoshelisa inyanga yamanina kweli, abanye kubo bachitha intsuku zabo besenzo kusenyongweni kubo ngokulwa intswela ngqesho. uDudu Mhlanga ngumpheki erenkini ekufuphi kuye ze yena uZandi Maluleka athengise ngeenkukhu kuluntu lwakanyamazana. Kuxakeka wemo yaserenkini, abakhweli besihla benyuka, kulapho ufumana uDudu Mhlanga esenza adume ngazo wakhe amathuba engqesho kubantu abathathu esitsha zazombiza ngoncumo ephaka izibiliboco zodwa. Le ndlovukazi sele ifumene newonga ngalomsebenzi wayo. Bengasebenzi ngaphelelo umsebenzi, bengisebenze kakhulu ema-restaurant, bengilwaiter, simsebenzi wangiphelela. Okuqala lekhathi ungiphelela bengithengisa ama-scones. Ngibuye ekuseni ngibheke ama-scones, sengiyangena emakhaya ngawanwani ngiyathengisa lama-scones. Then abantu labaningi bebathi angisiwa la eSouth Africa. Ngathi ngibethi niba la eSouth Africa siyadilapha. Bona ngifike ngithengisa ama-scones but wala eSouth Africa. Hayi kude bala eSouth Africa lo ngathengisa amakokisi angena ekhaya yabo. So kwaba sekuba ne-competition kakhulu lapha kula makokisi. Ngathola umsebenzi futhi e-restaurant. Ngoba cishe umsebenzi velele ngwadini lo. Ngabe sengiyasebenza futhi e-restaurant. Wangiphelela umsebenzi. Iyakanyamazane nalapho uyakufumana uZandi Maluleke nongumfama wenkukhu. Yena uqale ngokulima kwaye seleqeshe abantu ababini kwifama yakhe. Eminyakeni wa 2023 ngathola lithuba lokuya even laseChina. La bengiyofundzela khona kuhlanyela ama-vegetable ngelokhu sikubita ngokuthi i-modern farming. Sikhulisa ama-veggie ekhathi tukwelithende aswahlanyela phasi emhlabathini, siwahlanyela kuma-pipe and lamandi ayajikeleza la kulama vegetable. Lamanina mabini athi anomnqweno wokubona amashishini abo ekhula nalapho banokuthi badlulisele ulwazi abanalo kubantu abatsha. Abantu ngoku banganako ukusebenza naphina kwihlabathi ngaphandle kokutshintsha ubomi babo ngenxa ye-nomadic visa. Apha studio sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani oza kusinabisela ngalomba. Sandile, siyakwamkela. Ingaba isebenza njani le nomadic visa? Phambi kokuba sibaxelela abantu ukuthi isebenza njani okanye yintoni le nomad visa, sizawukhumbula ukuthi ngela xesha le-COVID abantu abaninzi bebengakwazi uhamba baya kwamanye amazwe. Amazwe amaninzi ke enza imali ngalento sithi yi-tourism. Xa wena usuka uyospenda okanye uyosebenzisa imali yakho kwelinye ilizwe okanye kwamanye amazwe, amagama amabini ke ngu-nomad no-visa. Eligama lethi nomad lithetha umntu ohamba amazwe angafaniyo. Eligama lethi visa liphetshana elincinci elikuvumelayo ukuthi uhambe uye kwamanye amazwe. Nomad visa ithetha ukuthi wena ungumntu osebenza online ozawusuka apha eSouth Africa aye kwamanye amazwe okanye kwelinye ilizwe uye usebenza khona nangona ungawushiyanga umsebenzi wakho. Ungumsebenzi karhulumente eSouth Africa, uyi-freelancer, wenza nantoni na.
ethetha ukuthi wena uyasebenza into yenzayo uapply lento kuthiwa yi-nomad visa ikuvumela ukuthi uhambe utravelishe uyokonwaba kwelinye ilizwe while usebenza. Maninzi kamazwe ayivumelayo ukuthi mayenzeke lento. Ezinye benefits zayo zezokuba kulento besithi uyatravelisha while usebenza. Okwesibini, uba uhambe nefamily yakho kanye nabantwana uzawuthi xa ufika kwela lizwe bazawufunda abantwana bakho mahala ungababhataleli i-school fees. Amanye amazwe ke ade yakuvumela ukuthi ungabhatali ne-taxes as long as uzawuthatha irandi yase-South Africa uyoyispenda kwelinye ilizwe. Ngamazwe afana no-Spain, Japan, Dubai, kodwa amazwe ewonke ayi-56. So ivisa ke leyo isebenza kanjalo. So into ifunekayo kuwe ukuthi uprove okanye ubabonisa aba bantu beli lizwe ukuthi uyasebenza and okwesibini ungumuntu ozimiseleyo okanye ungumuntu ongenayo lento kuthiwa yi-criminal record. Inkcukacha ezithe abantu basifumana kule nto itshoyo ke abantu mabasubscribe kuSandile Hlangane podcast kulapho bazawufumana khona izinkcukacha ngale nomad visa. Simama ngasibindi Sandile. Camaka. I-ANC eMpuma Koloni kuxekile ukubulawa kwamalungu wayo kweliphondo ekwakholelwa kuba ezi zenzo zokubulala zinentsusa yezopolitiko. Ilungu lebhunga le-ANC lommandla wase-Alfred Nzo Mncedisi Gijana udutyulwe ngaphandle kwasekhayeni lakhe kwiveki ephelileyo. uGijana ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kwaBhaca eMpuma Koloni. Ungamngenisa egwetyeni umkhonzi wakho inhlungu nosizi elibhalwe ebusweni bamalungu osapho lakwaGijana kunye nesihlobo. Ongasekhoyo uGijana uchazwe njengendoda ebexabise ikhaya layo ikwenza imisebenzi yoluntu. Kutyholwa ukuba usapho lakhe labanjwa labotshwa ngeentambo nalapho wathi xa efika kwaGijana lamadoda ezimboze ubuso atetela ngerhuruwa lahlanza iselwa. Ube ngumuntu ke bejongene nekhaya so ushiye nje indlala nenhlupheko ngoku kwela khaya was kumuntu bejongene nawo. Siziva buhlungu ngolahlekelwa ngomnye wamalungu ebesiwathathela phambili ngenxa yamava wakhe nangenxa yoba igalelo ebenalo apha kwibrotherhood ekuyikhuliseni ekuqinisekiseni uba ibrotherhood iqhuba inkqubo eziya eluntwini ezingapheleli nje kuthi thina malungu. Umbutho we-ANC kummandla we-Alfred Nzo utyhola ngelithi kukho uluhlu lamagama elinamalungu ombutho we-ANC kule ngingqi nalapho kufanele kube eqiswe amafu kuquka nonobhala wengingqi. Kukho ilisti nam endiyibonileyo endingomnye wabantu abakhoyo kulo listi namagama yayo phaa kwisithoba esabantu ekumele ukuba mababulawe ukwenzela uba izinto ezithile zezikwazi ukwenzeka ezifunwa ke ngabantu abo abathile abe bebesenza lo list. Elinye ilungu lombutho we-ANC elikwanguceba ngaphantsi komasipala iRaymond Mhlaba uMpho Mahleza naye uqhorhozwe ngompu lahlanza iselwa ngaphandle kwendlu yakhe eBedford. Zozibini eziganeko amapolisa athi gqolo eqhubeka nophando uqinisekisa ukuba bonke abachaphazelekayo baphoswa ngapha kwezithixo. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kwaBhaca. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwa nje. Kamnandi mawethu.